Ama sän üüret, ne saa üüretmeklerä yaraşêr. Sölä yaşlı adamnara ayık, kendini dooru götürän, esaplı, saa inanda, sevgidä hem dayanmakta olsunnar. Hep ölä sölä yaşlı karılara götürsünnär kendilerini, nicä yaraşêr Allahın ayoz halkına. Olmasınnar fitleyici, eki düşkün şaraba, ama üüretsinnär iilik yapmaa. Üüretsinnär genç karıları kocalarını hem uşaklarını sevmää. Olsunnar esaplı, pak, evciman. Yön versinnär kocalarına, ki Allahın sözü kötülänmesin. Hep ölä genç adamnarı üüret, esaplı olsunnar. Herbir iş üzerä göster kendini örnek ii işlär yaparak. Üüretmendä pak ol, kendini dooru götür, esaplı ol. Sölä saa laflar, angılarına kimsey maana bulamar. Ki bizä karşı denkleşennär bişey fena söleyämesinnär da utanmış kalsınnar. Hırsızlık yapmasınnar, ama herzaman inanç adamnar olsunnar hem herbir iş üzerä Allahın, bizim Kurtarıcının üüretmeklerini mayıl yapsınnar. Zerä gösterildi Allahın iivergisi, ani getirer kurtulmak hepsi insana. Üüreder bizi allahsızlıktan hem dünnä hamellerindän brakılalım da esaplı, dooru hem allahçı yaşayalım bu şindiki vakıtta. Şindi bekleriz bizim mutluluk umudu, bizim büük Allah hem Kurtarıcı İisus Hristos şannıkta peydalansın. O verdi kendini bizim için kurban olsun, ki kurtarsın bizi hertürlü zakonsuzluktan da paklayıp bir ayırı insan kendinä yapsın, çalışkan ii işlär yapmaa. Bunnarı annat. Nasaat et hem azarla herbir zabitliklän. Kimsey seni aşaalatmasın. Pavlinin kiyadı Tita, 2-nci bölüm.